Chicas, les tengo que enseñar lo que le compré a mi esposo para que me acabara de dejar en paz con el tema del TikTok. Este llaverito tiene una pila de lucecitas diferentes. Por aquí atrás tiene una fosforera. Por aquí también tiene unas puntas para usarlo como si fuera un destornillador. También por aquí puedes chiflar. Y tiene una cuchilla y te lo puedes enganchar por donde quieras. Compren lo que yo sé lo que les estoy diciendo.